Khrih tu a taksa in harsatnak a tuar manin ningkhei amah ih thinlung nei hnak bang nei in thinkhotu ih zeiman tifangin taksa harsatnak a tuartu he sualnak sungah teltu nawn lo ih. Cia manin tunei panin leivum nunhnak caan ning nei sung hmuahhmuah minung daihnak i loin Pathian daihnak in ning uktu seh. Pathian sang lo leivum mite ei bawnhiamnak thil he caan ca teng bawntlang zo i si. Ning nunhnak tu mitsih mawi lo nunhnak, taksa riamhnak, zurihnak, nupa sualhnak, ei le dingin puai bawn nunnuamhnak le ning dulkul milem biahnak ah hmangtlang zo i si. Tuntu Pathian sang lo leivum mite in zeikhei suuphnak nei loin nunghnak ah ning tel nawn lo fangin ning vum ah amahte khuaruahhar in ning salhtlang dekdo i. I khalselei anite tu minung le mithi thukhantu tu Pathian hmaiah amahte nundan phuang leh tu i. Cia manin na khaw mithi hnenah Thuthang Pha phuang hnak he anite tu midang bang thotho in amahte nung lai ah thukhan hnak tawk tlang zo i, cen anite hnenah Thuthang Pha phuang hnak he rauhla in amahte nun hnak ah Pathian a nung bangin nungtu ve hnak ah i. Zeizongza hrangah a tawp hnak tikcu caan nong zo i, cia manin phatak niu in sawngen thil tuh in sup hnak nei in thinlung fimvar in umtu i. Zeizongza tah in pakhat le pakhat ning thinlung taktak in it duntu i, zeiman tifangin it hnak in sual hnak tampui khuh thei i. Cam lo niu in ning inn ah pakhat le pakhat khualtlung ruai duntu i. Pathian le sawng dangdang kiltu pha ning i bangin a hnen in ning ngah hnak le sawng he midang phat hnak hrangah hmangtu ṭen i. Jesuh Khrih thawm in zeizongza ah Pathian in thangphat hnak ngah tuh in thureltu in Pathian thu he amah ei hmurka suak bang rori in reltu i, na pertu in Pathian hnen in thazaang ning ngah hnak thawn pertu i, sunglawi hnak le hat hnak hmuahhmuah he kumzangza in amah ei. Amen. I it hnak i rualte, a har ngai cu hnak ning tuar manin mangbang in um mah i, ei su in khai tawk lo hnak harsa kin vum ah hleng ce i tiin ruat mah i. Khrih tuar hnak a kawm duntu ning i manin lungawi tu sawn i, cutiin tile i si khaw a sunglawi hnak a lar fangin ningtu aang hnak in ning dim tuh i. Khrih hluntu ning i manin mi in zoh ning suam le khaw lungawitu i, zeiman tifangin Pathian rauhla, rauhla sunglawi ning vum ah um i ti hnak i. Ningmah lakah pakhatkhat harsa hnak tuar le khaw, mirek, ruko, danbaltu i manin le midang thuhla a hawltawktu i manin tuar ngawn i ma seh. Khristian ning i manin tuar le i si khaw zakthim ah i, Khrih hming a kengtu ning i manin Pathian hnenah lungawi tu sawn i. Thukhan pan hnak caan hleng zo ei, Pathian ei innsang sawngtelte in thukhan hnak tawk hmasa tuh i, cutiin kin vum ah pan hmasa le khaw Pathian Thuthang Pha a sang lotu te tu zei bangin tawp leh tuh i ni. Lai Thianghlim sungah a um hnak bangin mipha caah rin nun au hnak ngah he a bai ziap lo i, cati i le khaw Pathian bia lo misualte tu ziang cang leh tuh i ni. Cia manin Pathian tumtek hnak bangin harsatnak a tuartu tein thilpha bawn hnak manin Pathian hnenah zeizongza ap dun tu sek seh. Pathian tu anite semtu i ei a thukham pelh awng lo i.